أما بعد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. فصل ولتكن لك أيها المريد عناية تامة بصحبة الأخيار ومجالسة الصالحين الأبرار. Di sini di dalam fasal ini Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad beliau menganjurkan kepada kita bahwasanya kita benar-benar mencari dengan sungguh-sungguh daripada teman-teman yang baik, dan kita duduk bersama daripada orang-orang yang soleh. Karena seperti yang dikatakan oleh sebahagian daripada penyair, mereka mengatakan bahwasanya anil mar'i la tasal wasal an garinihi innal garina bil garini yagtadi. Kita kalau ketemu dengan orang tidak perlu menanyakan bagaimana orang tersebut, apakah dia adalah orang yang baik, apakah dia adalah orang yang jahat. Melapahi aja kita menakutnya nyatanya pada baik terus. Rasainya tuh bang pembujurnya di kampung sudah. Rasainya tuh bang nang ditolimi orang terus di kampung. Aku ini artinya waras benar, orang aja lagi lo aku ini nang kayak pak. Nah kayak itu tuh orang tuh. Jadi kada perlu kita tanyakan. Terus apa? Wasal anggar ini. Tanyakanlah daripada orang-orang di sekitarnya. Bahkan cukup kita melihat dengan orang-orang yang berada di sekitarnya. Karena apa? Innal garina bil garini yagtadi. Setiap daripada teman akan mengikut daripada temannya yang lain. Biarlah gawian di rumah aja waras benar orang ini. Sekalinya mulai duduk lawan orang nang ketujuh melakukan daripada maksiat, otomatis orang ini terumpat juga. Mau kada mau itu takawan lawan orang nang ketujuh duduk di gardu, otomatis pada suatu hari kena umpat juga duduk nongkrong di gardu. Takawan orang nang ketujuh mau unjun, otomatis tak umpat juga kena mau unjun. Takawan orang nang ketujuh duduk di warung jeblay kah habis sam. Umpat juga orang ini duduk di warung jeblay gara-gara kawan aja, padahal inya kada ketujuh kada duduk di gardu, kada ketujuh kada mau unjun, kada ketujuh kada duduk di warung lain sebagainya, tapi tak kawan lawan orang-orang yang kayak itu mau akhirnya terduduk juga. Waliyadzubillah amunnya naik level ulangnya tak kawan orang nang ketujuh ke diskotik habisan umpat jiwanya ke diskotik. Bahkan sebahagian orang inya awalnya kada tahu nangaran diskotik, tak kawan lawan nang ketujuh pengarannya duduk di diskotik, akhirnya umpat juga ke diskotik. Nang lebih parah lagi, inya ini saking kecanduannya lawan diskotik, kada kawatulak umpat berkirim ngaran. Ada nih nang ini imbahanu haji tetralnya artinya sambat datang kena lah selamat datang haji fulan. Kada tahu super kada hajinya tuh dibuat di tempat nang kada baik. Ayo inya kecanduan sudah kada tahu artinya nya nang kayak orang nang ketujuh hadir majelis taklim juga. Inya asalnya di rumah aja tapi tak kawan orang nang ketujuh hadir majelis taklim.
mau kada mau inya tuh umpat dia duduk di majelis taklim. Kada kau hadir, artinya ingat akan aku di sana lah yang ajar. Ini artinya istihdar di dalam kebaikan. Nang itu juga dalam keburukan ada juga istihdarnya. Ingat akan aku lah di sana yang ajar. Maka biarlah amunnya nang kekawanan nang di majelis taklim lah minta ingat akan kada bebayaran. Tapi amunnya maksiat nih bayar. Wani bayar berapa dibayarinya? Sekira disebutakan diingatakan di tempat-tempat nang kada baik itu. Wah, makanya kita jadi hadat penting memilih daripada teman yang baik dan duduk dengan orang-orang yang baik. Disebutkan di dalam Al-Hikam yang dikarang oleh Al-Habib Abdullah bin Haddad, kata beliau, musyahadatul mu'sirina lid-dunya tamhu hubbal akhirati minal qalbi. Kita menyaksikan daripada orang-orang yang mengedepankan dan memprioritaskan daripada dunia, itu menghilangkan kecintaan kita terhadap akhirat di dalam hati kita. Kita sering melihat orang-orang yang memprioritaskan daripada dunia tadi menghilangkan rasa cinta kepada akhirat di dalam hati kita. Ini hanya melihat fakaifa bil mujalasati wal mukhalatah, bagaimana dengan orang-orang yang duduk dan bergaul dengan orang-orang yang memprioritaskan daripada dunia. Itu otomatis pengaruhnya lebih besar lagi. Kita melihat saja itu mempengaruhi daripada keadaan hati kita. Nangke pernah duduk bimbe. Makanya jangan bingung kita. Dulu di daerah kita orang cukup aja sudah peribahasanya bersepeda, asal ada aja transportasi yang membantuinya berjalan cukup aja. Tapi karena adanya daripada media lain sebagainya yang melihat orang, oh maunya berjalan ke sini pakai sepeda motor, berjalan ini pakai mobil ini rumah harus bertingkat nang kayak ini, ada kolam renangnya di rumah lain sebagainya. Melihat itu mempengaruhi dengan hati kita. Nang awalnya kita ini cukup dengan seadanya, nang penting akhirat kita bagus, berubah. Akhirnya apa? Mulai terkikis kecintaan daripada akhirat di hati kita. Kita akhirnya mengejar daripada dunia, yang mana dunia itu hanyalah sementara. Wah, kata ini nih. Makanya Jarhatul Haddad melihat aja hanya nih orang-orang yang mengedepankan dan memprioritaskan dunia itu menyebabkan hilang rasa cinta terhadap akhirat. Apakah lagi kalau kita duduk dan bergaul dengan orang-orang tersebut. Begitu juga sebaliknya. Kalau kita sering melihat orang-orang yang memprioritaskan akhirat, itu akan menghilangkan daripada rasa kecintaan kita terhadap dunia. Bagaimana dengan apabila kita duduk dengan orang-orang yang memprioritaskan akhirat, otomatis itu akan selalu menjadikan kita menjadi orang yang semakin baik pada setiap hari kita. Wah, kata jelas saya kata inilah karena ujar bukan ulama li'anna tiba'a sarragah, karena tabiat manusia itu adalah maling yang sangat ulung, pencuri yang sangat ulung, hancap benar mencurinya. Melihat orang menggawi ini hendak juga, melihat orang menggawi ini hendak juga. Coba bayangkan biarlah dahulu orang berjoget sorangan supan. Wah ini Mbak Ano biarlah di pinggir jalan berjoget-joget, menyorangan nah berjoget. Gila ada gila ada orang lah. Cuma ia melihat orang rame berjogetan di pinggir jalan menyorangan kan apa ya artinya? Karena apa? Ini tiba ini tabiat seseorang itu cepat benar. Inya mencuri. Inya tabiat ini adalah orang itu pencuri ulung. Melihat orang ya tadi, nah joget di pinggir jalan di hadapan kamera aja nah joget. Coba zaman dulu Pian, supan benar, apalagi bebinian, penyupan benar. Oh ini hilang daripada rasa supan tadi, karena artinya banyak juga sudah menggawi nangka ini nangka itu. Wah kata
at-tiba'a sarragah. Ini tabiat sangat cepat inya mencuri daripada tabiat yang lain. Makanya ketika kita duduk lawan orang yang bagus, ini tabiat nih mulai Bapak jurang tuh mengikis daripada tabiat. Ulun ingat benar dulu lah, waktu berangkat ke Hadramaut dulu, hanya rantulak nih. Kada bang, nang ketujuh membaca kitab itu belum ada lagi dalam hati ini. Ketujuh berkurung di kamar, kada ada lagi. Setelah duduk di sana, di sekeliling nang kayak itu aja, orang gawian membaca kitab, imbah tuntung belajar pulik ke kamar, kena ke masjid, kena duduk di kelas, bebulik pulang ke kamar, menulis, menghafal, membaca kitab, duduk, wirid, sembahyang. Nih, jadi kulilingan. Akhirnya apa? Nangarang tiba sarragah. Ini kita mempunyai daripada tabiat cepat benar menirunya. Akhirnya apa? Timbul demi sedikit demi sedikit kecintaan untuk membaca kitab. Kalau bang modelnya guru itu memaksa dulu ada. Di sana tuh ada istilah paksaan. Biarlah kekerasan sekolah di Indonesia lawan di Hadramaut jauh keras di sini. Di sini mbah guru tuh mencatok pakai pekat. Di sana ulun gak ada suah dicatok guru. Ulun gak ada suah melihat santri nang kayak apa aja nakalnya dicatok ke guru gak ada suah. Kenapa? Karena mereka cukup dengan mencontohkan kepada yang lain bagaimana yang semestinya tanpa memperbanyak daripada ucapan amunnya. Di sini kira-kira pada manduh-anduh aja pander. Raja amun ibu pander bayiannya, tapi gawiannya jauh benar lawan panderan. Biar namunnya sudah mendengar si ibu pander ini nang kayak orang kasmaran loh, bang mendengar kata-kata romantis. Tetapi apa? Melihat daripada gawiannya, ya Allah, ya Karim. Kalau di sana orang lebih memprioritaskan lisanul hal daripada lisanul magal. Mereka mengedepankan daripada ucapan gerak-gerik ketimbang ucapan daripada lidah mereka. Amunnya lidah aja yang pander, gawian kada itu untuk mempengaruhi daripada di sekeliling kita ngalih benar. Makanya nang kayak itulah kita sebagai kuitan punya bisi anak harus sampai banyak pander lawan anak tuh, harus sampai nanti mamahi anak tuh. Lebih baik kita contohakan lawan inya nang kayak bagawian nang bagus. Biar nang kayak apa memadahi anak sakira sembahyang sorang ya, ada sembahyang mujar nang anak, ada mesti menyuruh anak sembahyang sidinnya maghrib menonton TV, tengah malam menonton TV, hendak goreng melihat YouTube, bangun goreng TikTok pulang dilihatnya, kena hendak subuh melihat status dulu, mandek status dulu, imbas sembahyang subuh nang kayak itu juga, pada nang anaknya. Artinya sama aja nang internet beda mesti menyuruh anak jangan main HP macam-macam. Karena apa? Ini lisanul magal, ucapan dengan lidah ini mempengaruhinya cuma sekitar 5-10% aja pengaruhnya. Tetapi kalau lisanul hal kita mencontohkan daripada suatu percontohan itu pengaruhnya 90-95%. Amunnya biarlah subuh sembahyang, zuhur sembahyang, kena duduk wirid. Anak itu mau kada mau, inya melihat bahkan ujar para ulama, an-nasbiyan yata'allamuna bis-suwar. Kekanakan itu inya belajar dengan gambaran, bukan dengan ucapan atau pemahaman. Inya melihat gambaran, itulah yang diumpatinya. Makanya oleh karena itulah bagi orang-orang tua nang memiliki daripada anak atau yang memiliki keponakan dan lain sebagainya atau cucu, contohkan nang baik, otomatis anak itu mengumpati daripada nang kuitan. Namun yang kuitan sembahyang ya itunya kita mampar sajadah, mampar juga yang sadah. Kita mengangkat takbir Allahu Akbar, umpat juga Allah bau. Ya kita rukuk umpat juga, kita sujud umpat juga, wah kata. Karena apa?
Karena itu tadi, lisanul hal afsah min lisanil magal. Kita mencontohkan dengan perbuatan itu jauh lebih berpengaruh daripada cuma sekedar ucapan. Jelas saya lah inilah. Anak ulun itu menjadi baru duduknya la ilaha illallah, la ilaha illallah, ya betahlil aja berzikir. Kenapa? Karena ia rancak mendengar zikir sampai bubuhan sesepupuan aja tak aja melihat, nah duduk wajahnya la ilaha illallah, la ilaha illallah aja. Walaupun nggak tapi sampai nyamper, cuma apa? Ala kuliah lebih bagus daripada nya apa kan disambat, kebun binatang kan disambat. Ini kerancakan melihat daripada ini. Jadi kalau malam Sabtu itu biasanya di daerah Kandangan tuh ada majelis zikir orang. Jadi masjid itu mengeluarkan suara dari toa itu, nah apa orang berzikiran sampai 70.000 kali aja nyala. Jadinya sudah mendengar itu duduk di rumah la ilaha illallah, la ilaha illallah. Walaupun dia kada paham nama di panderakannya, karena apa? Kata kita mendidik dengan cara mencontohkan itu lebih baik daripada kita banyak memanderakan. Wah kata malah orang itu kerancakan dipadahi muyaknya bilang dipadahi jadinya amunnya tatamu si ini panas telinga, rasa habang telinga. Kenapa? Karena kebanyakan pander daripada bagaimana perlakuan kita mencontohkan kepada mereka. Jelas saya kalau inilah. Makanya wajar Abdul Haddad tadi apa? Musyahadatul musirin ala dunya yamhu hubbal akhirah fil qalb. Kita melihat daripada orang-orang yang memprioritaskan dunia itu memberikan dampak hilangnya daripada rasa kecintaan kita terhadap akhirat. Oleh karena itulah kita punya handphone, kita punya daripada media, kita punya TV, jangan digunakan TV atau telepon genggam atau HP kita itu melihat daripada orang-orang ahli dunia. Karena amunnya kita ketujuh, maka otomatis attiba asirraga, kita punya tabiat mencuri daripada tabiat orang tersebut, meniru akhirnya. Makanya kalau kita lihatilah, maka bang bubuhan nang apa ngarannya nih, bubuhan media sosial ini pintar benernya. Napa nang ketujuh dilihat orang itu bang nang dimunculkannya terus. Algoritma istilahnya itu. Amunnya orang ketujuh melihat bedangdutan, itu tuh nanti timbul tuh mau YouTube mau apa haru dangdut aja tuh orang keluar tuh. Amunnya orang ketujuh melihat daripada majelis ta'lim, maka majelis ta'lim terus nang nampak. Amunnya orang melihat ketujuh daripada cacian, haro cacian aja nang dilihat. Wah kata pintar-pintar kita memilih. Amunnya melihat orang nang kisah makan aja, makan doang dilihat. Nang mau unjun, mau unjun aja nang dilihat. Nang orang bejudi, bejudi aja nang lihat. Apa aja bukan nang dilihat nih bang bakalan ditampilkannya. Wah kata. Jadi ulun pernah di daerah Batu Licin sana mengisi acara di daerah gunung sana. Jadi betakun artinya Bib nang apa artinya masalah apa ngarannya nih, polemik nang hanyar-hanyar nih, karena macam-macam nih orang polemik. Ada masalah polemik nasab lah, ada polemik ulama lah, ada sambatan ini lah, macam-macam. Jadi jerlun caranya menanggulanginya sebuting aja, jangan dilihati. Artinya itu terus muncul aja. Jurang berarti pian melihatin itu terus, makanya muncul itu terus. Jurang lihatin YouTube ulun atau media sosial yang lain, apa jurang timbul isinya Habib Umar, Habib Salim, bukan ulama-ulama yang soleh. Itu jurang muncul. Karena itu pangan lihati. Jurang buka YouTube-in bang. Nah, padahal muncul pada bubuhan nang ketujuh mencaci orang, ketujuh menyambati orang, bubuhan buzzer ini, buzzer itu, karena kerancakan melihatin itu. Wah kata nenek bang nang ditanam makan bubuhannya, karena dengan ini YouTube atau apa ngarannya nih,
atau TikTok dan sebagainya ini apa? Percontohan dengan gambar langsung lawan video. Kita punya tabiat otomatis terpengaruh menyerancak melihat tadi karena tiba seragah tadi cepat benar terpengaruhnya. Amunnya kita rancak lihat itu terus walaupun awalnya kita kata ketujuh adalah wasan ramile. Oh iya mantap. Oh ini nang bujur nek, nang lain salah nek. Wah gitu. Kita melihat seorang bahwasanya nang kayak ulama-ulama kita, mereka menjauhi daripada bepinta orang, mereka menjauhi daripada mencaci orang. Ini nanti terlihat, nang dilihat ya sebahagian memang nangarnya ulama lain pada Nabi pasti ada ngarannya kesalahan ya Allah. Nang salah ya udah nang salah itu. Kada usah kita mencemarakan ulama nang baik-baik. Kita banyak visi ulama nang baik-baik nang kita kenal. Gara-gara melihat nang ini ada satu potongan video nang salah habis disalahkan, artinya nenek bujur ulama so nenek. Banyaknya kita punya habaib nang baik-baik gara-gara seikong dua ikong nang kada cocok lawan kita atau dipotong orang nang kada bagus kita umpati, dipotong orang nang kada, akhirnya kita menjudge artinya sebalatan habib itu kan nang bujurnya. Padahal berapa ikung dah ulun lah, apalagi di Banjar ini subhanallah habaib kita kadang nang ketujuhnya gue minta itu sampai dulu ingat benar di Hadramut itu waktu memulai membangun usaha. Jadi ulun dulu mulai membangun usaha berutang lawan orang Madura bahari. Orang Madura. Jadi inya mau utangi duit $1.000. $1.000 itu sekitar 15 juta. Gara-garanya inya ini hendak haji, sekalinya pendaftaran haji lewat Yaman ditutup, akhirnya kan jadi berangkat haji duit tertanda jurang pinjam duit nang $1.000 itu insya Allah kada sampai setengah tahun dibayari, jadi ditukarkan ke rupiah, tukaran ke madu macam-macam, dibagi ke Indonesia sini ke kekawanan menjualkan. Dan sistem penjualannya pun ada sistem barokah bang, dasar berapa yang menjualkan sih itu bang hasilnya kena. Misalnya bojong dalam setiap barang 30.000 ya 30.000, karena bang modalnya payu barang 100 pieces dijulung 500.000 aja, ini berkah ada kita kan mengambil nama orang, jangan jangan menipu orang atau menyakiti kesiannya. Nah berjualan semakin rajin nih berjualan semakin bagus, dan alhamdulillah sekalinya dalam setengah tahun itu bagus daripada usaha itu meningkat terus alhamdulillah sampai ini macam-macam usaha sudah dan mulai dari itu aja. Jadi di antara tipsnya jurang nih amunnya sampai setahun sampai nisab kena jualan jurang dibayari zakat. Soalnya alhamdulillah dengan niat akan itu sudah setahun nangaran jualan beli sampai sekalinya nisab dari utang harus sampai nisab lumayan aja tuh niat jualan sampai nisab tuh ada aja sekitar 85 gram sampai nisab tuh 85 gram emas. Zaman itu emas berapa masih 800 ribuan aja, berarti ya sekitar 60 jutaan berarti dalam setahun itu soalnya duitnya ada terkumpul dari utangnya itu deh. Lain nenek kisahnya nang diintiakan tuh nenek kisahnya. Jadi karena sudah sampai nisab, jadi jerulun ini karena gawian ini daerah Banjar, jadi dibagiakan duit zakatnya dari daerah Banjar juga. Sebenarnya bobohan ahlul bait, bobohan keluarga Rasulullah ini kada boleh menerima zakat, tapi ada salah seorang daripada a'immah ngarannya Ibnu Ujail sidin memperbolehkan. Karena sidin kenapa kada boleh? Karena buhan ahlul bait di zaman Rasulullah itu mendapatkan dari kas negara khumusul khumus 1/5 daripada 1/5 yang dibagikan kepada fugara dan masakin dan lain sebagainya. Sedangkan ini kada ada lagi, ini diantaranya Jadi duit ini duit zakat jurang dibagikan bobohan keluarga Rasulullah aja nang kada mampu nang fakir miskin di daerah Banjarmasin duit jadi disuruh kawan ada di Banjar tuh guru Jumri karena sampai ini ada di YouTube ada aja tamu guru Jumri nyompat menjualkan jadi antaranya jurang bagiakan
nenek. Sekalinya apa? Tetamu. Ada salah seorang habaib di sana. Sidin ini apa? Saking kada suahnya bawa pintar orang gawian memutiki sampah botol-botol nang kene nah dikumpulkan sidin, dia ada di sini di karung, ditimbangi sidin, dijual sidin per kilo. Rumah di pinggir banyu nah, gubuk hendak riot sudah tuha orang mah sudah kira-kira ada umur 70 tahun. Jadi apa? Datang di sana guru Jumri datang ke sana mengirim makan zakat nih. Jadi sidin ini nggak padahal ada berduit nih. Ketika dijulungi duit tadi jar sidin, duit napa nenek? Duit napa nenek jar sidin? Menakunin lah. Jadi jar guru tadi, jar sidin ini duit zakat dibagiakan oleh Habib di Hadramutnya masih sekolah artinya. Dibagiakan kayak pian. Oh iya kan duit zakat kah? Maaf. Kami ahlul bait kada menerima zakat. Ya. Jadi nang guru ini kada jadi emang ya julung juga. Karena artinya ahlul bait kada menerima zakat kada wani juga sidin menjulungi. Jadi dikabarkan non buan artinya kada menerima zakat sidin. Jadi buan apa terharu dengar. Ya Allah, luar biasanya. Saking apiknya duit zakat betakon dulu duitnya dari mana duit zakat dasar kada menerima. Akhirnya jurang kabarkan oleh sidin bahwasanya memang yang mau tamat di madhab kada boleh menerima zakat, tetapi ada pendapat lain daripada Ibnu Hajar bahwa ahlul bait boleh menerima zakat. Imbah di pada hisid itu hanya sidin harus menerima. Ayo nih uang kita. Akhirnya apa? Gara-gara artinya bubuhan ahlul bait ketujuh dawir bahwa pinta kayak ini itu lain sebagainya, kita merusak ngaran-ngaran bubuhan ahlul bait nang bagus apa ini? Wah kata kita tahu seorang nang kayak kira-kira bubuhan nang di sini seorang pintai duit lah. Selama 3 tahun kira-kira majelis di sini ada suami minta duit bener-bener di sini. Kalau bang modelnya open donasi, ulun hendak nukar mobil, open donasi, ulun hendak bola pondok pesantren, open donasi kesedukar tanah, kada semua open donasi. Ulun nukar mobil hasil duit usaha ulun seorang. Bahkan di sini ulun kena musibah napa-napa kan soal kisah. Ulun modelnya kena musibah, artinya motor ulun gugur di jurang, hancur. Soal kisah harus ini apa? Harus karena apa? Kita ikhlas lillahi ta'ala. Dakwah ini kada minta kasihani orang. Kita ini malah menebarkan daripada kebaikan kepada seorang. Gara-gara orang tadi, artinya ini palsu lah, inilah, itulah dan sebagainya. Wal iyadu billah subhanahu wa ta'ala. Jadi kita semua bahkan ini insyaallah ada hendak nukar tanah daerah Pemangkih itu Bupandaran Santor Habib Hambali. Ada kira-kira sekitar 2 hektaran. Jadi bubuhan di sana mandiri artinya olah artinya apa ngarannya nih? Bangunan dulu. Nah, bangunan olah pakai apa ngarannya? Pakai apa ngarannya arsitek kah? Nah, itu artinya perkirakan dananya open donasi galangan dana. Jujur orang jadi jurang nah kayak apa? Jarang Hambali. Jurang kayak apa? Menurut antum ada usah diobati katanya. Ada usah diobati. Kita mau nih hendak membangun pondok, nukar tanah, duit seorang aja. Hendak bola pondok, pakai duit seorang aja. Karena apa? Karena kada seberatan orang hadir di majelis itu orang ambisi duit. Imbah itu tersugih kita pada orang itu. Waliyatubillah mungkin gara-gara kita bercari duit, berbagi amplop, orang kada jadi hadir majelis taklim. Aku jar kada berduit. Orang perpintaan kira di situ karena nyaman artinya kada mantak duit. Ada kada kira-kira nang kayak itu orang? Ada orang gini, orang mencari duit titik paluh sebulanan imbah lu dapat 200.000 aja. Kita artinya ayo pembangunan majelis, ayo pembangunan ini lain sebagainya. Jadi kedusan sampai dalam seadanya aja imbah lu pondok keganalan orangnya 100 ikung isinya, padahal pondok ini 1000 ikung harusnya yaitu hendak membangun aja lagi membangunan imbah lu apa ada orang jiran sakit garing perlu penggalangan dana artinya mati hidup di tangan Allah menghadang takdir aja lagi karena ada kesian kalau bang modelnya stop dulu penggalangan dana kesan masjid, stop dulu penggalangan dana kesan pesantren,
kesan membantu itu. Nah, orang perlu operasi macam-macam. Makanya sekarang banyak daripada orang-orang nang open donasi kesan bangunan bukan untuk keprimanusiaan. Banyak bener nang meninggal ini orang gara-gara ginjal, ada nang meninggal gara-gara cuci darah. Ngapa deh? Kada mampu cuci darah, kada dan mengasiani abot pondok ke pondok, masjid ke masjid, musola musola. Padahal masjid musola kau jadi ini nah. Ayo masjid musola, alhamdulillah kau jadi sembahyangnya. Kada perlu bang bangunan berenang nah, berenang kirap-kirap tuh kada perlu. Nah itu pandangan dunia aja. Nah dilihat orang bagusnya aja. Kita ini kayak pondok pesantren apa yang kita butuhkan di pondok pesantren itu untuk mengeluarkan santri nang pintar, nang cerdas, bermanfaat buat orang. Kada kesan bangunan nah, artinya nah bangunan bagus, musola sekira disembahyangi orang, masjid sekira kada masjid bagus nah megahnya luar biasa, isinya sesap itu kan dimana kada bisa. Ini nang berhimmat diperjuangkan, orang mati biar aja artinya bangunan nenek mati, biar nang kayak apa bentuknya ada betah mati. Tapi kalau manusia kita kada bantuin matinya. Orang macam-macam ya. Wah, inilah fenomena sekarang. Jelas saya kira inilah. Jadi kita perlu memperhatikan orang di sekeliling kita. Perlu kita memperhatikan daripada orang-orang yang garing dan sebagainya. Kadang bangunan aja, penting bangunan bagus, penting ini, penting itu, penting ini. Akhirnya apa? Hah? Nang mengaji kerja juga. Akhirnya apa? Nang awalnya orang nih gemar mengaji di majelis taklim, gara-gara dipintai bisa ampihnya. Ulun banyak ketemui orang nak ampih hadir majelis taklim, gara-gara artinya dipintai orang terus di majelis taklim. Ulun ngerti berduit juga, bagus saja bersedekah itu, tapi apabila sudah cukup keperluan di rumah. Bahkan ada salah seorang ulama di Hadramaut sana nangaran Ibnu Ziyad ujar sidin, bersedekah bagi orang-orang yang masih mempunyai keperluan di rumah hukumnya haram. Kita nih, bisi anak, bisi bini memerlukan kesan nafkah, kesan sekolah, kesan makan. Sekalinya apa? Gara-gara donasi-donasi bangunan ini macam-macam, kita beriakan anak kelaparan, bini kelaparan, ujar sidin haram. Nang menerima haram. Kata jelas saya kata. Walaupun ada juga sebagian ulama mengatakan bahwasanya akan jadi masalah karena ya yusir ala anfusihim wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khassasah. Intinya kayak itu dah. Jadi kita jangan suka menghukumi orang dengan sepotong video. Jangan menghukumi orang satu kelompok gara-gara satu orang di kelompok, dua orang di kelompok itu. Wah, masih banyak daripada orang-orang yang baik di sekeliling sana. Nah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala membukakan daripada mata hati kita sehingga kita lebih peduli kepada keprimanusiaan daripada bangunan. Kita perhatikan daripada orang-orang di sekeliling kita. Nah, mudah-mudahan dengan perkumpulan ini Allah Subhanahu wa taala memberikan kita daripada husnudzon daripada hamba-hambanya Allah Subhanahu wa taala sehingga tidak lagi kita suka mencaci atau merendahkan seseorang daripada suatu kelompok atau suatu daripada daripada suatu komunitas dan lain sebagainya gara-gara cuma satu dua orang yang mana mereka merusak daripada yang lain. Semoga Allah SWT menyelamatkan daripada kita, anak-anak kita, akidah anak-anak kita, dan mudah-mudahan kita semakin gemar untuk menuntut ilmu. Semoga Allah SWT memberikan kita keluasan rezeki, yang mana rezeki tersebut kita gunakan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala jalla jalaluhu wa ta'ala azamatuh. Semoga dengan perkumpulan ini Allah Subhanahu wa taala memberikan kita daripada teman-teman yang baik, teman duduk yang baik, sehingga kita menjadi orang-orang yang baik, ditumbuhkan oleh Allah SWT dalam hati kita kecintaan terhadap akhirat. Amin ya rabbal alamin. Maulaya salli wa sallim daima.